وبقلي ديز وبقصليش والله وديش لا أمسك كويتو ويضوق سالس كويتو ويقوش ماركس كويتو أسداد عقيب وشتر إيش ألا ديش يرس أرقود بوش مسكين سمت عبوشتر وريوش ريوشن وديل وريوش جوستوس جوس بالر أحمد الحاج الشهيد قدم الروح فدانا نسأل الله تعالى أن يكون في السعادة أحمد الحاج الشهيد قدم الروح فدانا نسأل الله تعالى. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Сегодня мы собрались в городе Сургуте, в центральной мечети, проводить садака в честь нашего брата Ахмада Хаджи, который не пожалел свою жизнь, который сегодня находится в операции, обладается. Сегодня я хочу сказать слова благодарности всем, кто проводил, кто участвовал в проведении этого садака. В первую очередь муфти Ханты-Мансийского автономного округа Закиру Хазрату, представителю Рамзана Ахматовича в Ханты-Мансийском автономном округе Назалиеву Аллаху Сафаевичу, всем здесь участвующим, конечно, и Абу-Бакару Нурдиевичу. Большое бахталлах за то, что мы сегодня собрались в честь нашего брата Ахмада Хаджи. Мы не забудем никогда его доброту, его человечность. Этот человек не делал ни для чего ради своего народа. Сегодня мы живем в красивом городе, в красивой республике, благодаря такому человеку. Конечно, хотелось бы, чтобы такие люди больше были среди нас. Будем делать дуа всегда за то, что в республике больше не повторялась война, чтобы царил мир, чтобы мы всегда любили, уважали друг друга, и чтобы всегда, когда встречались на таком мероприятии, всегда вспоминая его, всегда делали за него дуа, за его семью, за его детей. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мухтарам джамаат муслимин, мы сегодня прочитали Маулюд, собрались со всего округа наши представители, братья чечено-ингуши. Альхамдулилля, мы сегодня прочитали Коран, Салават, Маулюд, сделали дуа во имя первого президента Республики, Чеченской Республики Ахмад Хаджи Кадырова. Assalamu alaikum. Ve tamam kızardı da tam hacı da razı oldu. Ortaya çıkacak. Atma oluşa sağa da kuşa. Hadi dedi o da هو شايفي أقول حبوا لله أصلاً أنا ربو شديد والشيحة اشتريني عليه والشيء صبر والشيء عصينا هذيك حبوا لنا مثلا بيسل وش باقي نقول بالليل خذ يقول النوية وعذاب حققنا وترك شام مثلا حقق خذ الزاهد النوية أعمل حديد ديركة حداك اللوت الإسقوطة إيشو قاشر الأتم ليل مساغد وقوش موجي لا تنا ولا جسولا لا تقول وقي ولا اعتبر نقوم ستر بعض شوي شو حيش ومشيات كويش ناقات حيبش ناقات أدمرش عاش يبوابش بوز الجيس يعاوش يبوابش عاشو ترجع بيسنوشة وقد تماش في بوليتكات نقطع وشبوط عامات بدت التمادات ديس يرجنا راجو بير بيش بو قتل لا خل بيش بو لا مسلي لسان قبو دودا تنسيق عسكري لا تنا وين جيش بعد لا كان بيتكي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصيد شعابين داخل الله أعلم حاجة
كان يدينا وينوشي شح والتتام ومسو ما ستابنا وبوشي بطوش تاني دولنا ومستنا إذا دير الأول قال سارة أم حدين جواب سارة وقبول قام الله تجاري لا تسمعوا آمين آمين عربي بيستل السلام عليكم وغوشة في قدس هذا وطعام آمين آمين زي الرئيس نهجه نهج سديد حقنات فيه دمانا ومضينا للمعالي والعلوم والريادة نهجه نهج سديد حقنات فيه دمانا ومضينا للمعالي والعلوم والريادة خرمدات خود خرمادات غير الموت بوخور مبات دالا دلا بجحماه تنسى